De Lia von Deepen. Doa sent soo väl Varschen en de Bibel, 100 mol kjemt daut äwa. Soo, von dee aula wada fein. Un wan wie nich schaufen, please weeten loten. Soo, daut Wuat von, daut äwa 100 mol, ekj kjrieech 100 mol von Deepen en de Bibel, 76 Varschen sent daut. Un sent mol een poa veschiedne griechische Wieed, waut doavon räden. Un ea wie von doa aunfangen, ekj well froagen, es doa waut soo wiet Froagen sent. I mean, daut, veleicht, ekj well nich lang wachten, wiels ekj weet, en soone Tiet es dit, hastich, soone Froagen schauft nich emma. Oba ekj weet fa mie, veleicht woa ekj bloos de Froag froagen, waut ekj wudd jleewen, waut eenje von junt veleicht woaren haben. Ekj hab de Froag selfst jehaut. Aus ekj noch een junga Christ wia un jrod aunfunk de Bibel to läsen un to studieren, doa wia een bät een Problem, waut ekj en daut Wuat Gottes sach, ooda eefach waut mie een bät boadad. Un daut wia, daut de Evangeliums nich äwareen räden deeden. Un fa dee, waut en dise Lia von Deepen, ekj hab doa noch sea kloa rutjebrocht, daut de Evangeliums sea veschieden sent un daut dee nich aula von daut selwje räden doonen. Un soo aus een junga Christ, de Froag waut en mien Hoat nenkjeem wia, okay, woon Evangelium stemt nu daut baste? Wäa von dise, Matäus, Markus, Lukas un Johanes, wäa haud daut werkjlich krakjt oppjeschräwen, waut Johanes de Deepa säd, ooda waut Jesus säd? Wäa haft daut werkjlich kunt krakjt oppschriewen un wäa haud Dinja utjeloten un soo? Un soo, de Froag es, wäa wia rajcht, wäa wia daut rajcht, Matäus, Markus, Lukas ooda Johanes? Wiels dee haben veschiedne Dinja, haben dee aundasch jeschräwen. Dee haben Jlikjnisse nich äwareen jeschräwen. Eenje haben doa mea jeschräwen, eenje haben Dinja utjeloten. Un soo, werkjlich de Froag es, opp woone kaun ekj mie daut länen ooda daut rechten? Un ekj weet, veleicht haben waut von junt de Series jewatcht, de Videos jewatcht von The Chosen. Un daut es een Deel fein Band, oba doa wieren uk Dinja bie waut mie boadad. Un eent von de Dinja wia dit jrod. Doa soo en dit Movie waut dee jemoakt hauden, Johanes saut doa lang un hee proowd to denkjen, woo well ekj mienen Breef schriewen? Woo well ekj daut schriewen, daut ekj kaun krakjt mien Hoat seenen, ooda waut emma. Un lang jrebbeld hee doa un de Jeschicht jeit, daut hee soo lang proowd, dän sien Evangelium to schriewen, daut daut woat werkjlich Menschen aunjiepen, ooda daut woat fruchtboa sennen. Un waut es de Trubbel doamet? De Trubbel doamet es, daut daut haud nich Johanes jeschräwen. Un Matäus, Markus, Lukas un Johanes, dee haft Gott aula jeschräwen. Jo, wie weeten daut, dee hauden de Pluma, waut daut oppschreewen, ooda waut emma dee dan bruckten, de Fada, waut emma. Oba daut kjemt aula derch dän Heiljen Jeist. Soo, daut es nich eene Froag, wie kjennen daut ons nich froagen, woona von dee haud daut rajcht oppjeschräwen un woona haud daut waut utjeloten, woona haud daut waut biejedonen. De Auntwuat es, dit es aula Gott sien Wuat. Un doa es eene Uasoak, wuarom dee veschieden sent. Gott haft en veschiedne Mana jebrukt, om ons de veschiedne Lieren brinjen. Un daut mott wada, daut mott rajcht jedeelt, daut wie daut rajcht vestonen. Oba krakjt soo es de Psalm, dit sent doa menschlich nochkjikjen, David siene Psalm, daut wieren Leeda, waut hee schriewen deed, waut hee sinjen deed. Hee haud siene Instrumenten, dee deed doa Leeda moaken un sinjen. Dee sunk doa fa dän Kjennich, dee sunk fa veschiedne Menschen, dee sunk, dee haud wia. Un dee haft en sien Läwen een Deel Leeda jeschräwen. Oba daut sent nich David siene Wieed. Daut wieren Gott siene Wieed. Mieeschte von de Psalmen, wan wie dee läsen dan, wan wie daut weeten, daut dit sent Gott siene Wieed un nich David siene Wieed, opp eemol daut jeit bloos op. Mieeschte von de Psalmen, wua David sinjen deed, von woo hee lieden deed, daut wia nich werkjlich David, waut doa lieden deed, daut wia Jesus. Daut sent Jesus siene Wieed. Un soo, dise Evangeliums sent uk veschieden, dee sent aundasch un daut es eene groote, groote Uasoak, wuarom dee aundasch sent, oba daut es aula Gott sien Wuat. Soo, Psalm 119, Varsch 160. Dien Wuat es Woarheit von Aunfank, un jieda een von diene Jerajchten woaren fa eewich bliewen. Dien Wuat, o Har, es eewich, daut steit faust em Himmel. Himmel un Ieed woaren vegonen, oba miene Wieed woaren nich vegonen. Soo Gott haft sien Wuat bewoat, dee haft ons sien Wuat jejäft, haft sien Wuat bewoat. Un soo aus ekj aul, de Evangeliums, dee sent aundasch jeschräwen fa eene goode Uasoak. Ekj denkj doa noch mol no un ekj proow to wundren, waut passieet werkjlich? Haud Jesus to Matäus jesajcht, dee sull daut Dollste von daut Himmelrikj schriewen un to de aundre Jinja, dee sullen von daut Gottesrikj. Haud Jesus de Instructions jejäft, ooda wia daut bloos gaunz de Heilje Jeist, waut an daut oppläajen deed, daut Jesus sajcht aun eene Städ, wan de Jeist ieescht kjemt, dan woat hee junt denkjen halpen, aul dee Dinja, waut ekj junt jelieet hab. Un soo daut haben dee daut Evangeliums oppjeschräwen. Waut von de Evangeliums sent dan no de Juden jedreit un aundre to de Heiden, to de Gleubje. Un soo, Gott haud eene sea goode Uasoak doafäa. Soo, wie wieren aul gaunz derch de Evangeliumsbreew jegonen un ekj hab jieda Wuat, waut doa rät von Taufe, jieda Wuat hab ekj mie jekjikjt. Ekj hab noch nich jieda Varsch jeläsen un ekj woa nich eent von de Varschen sajen. Es bloos sea kloa un sea eefach, waut doa rät nich, oba soo aus wan ekj miene List kjikj, jieda Varsch wia bowen. Un vondoag go wie wieda met Aposteljeschicht. Aposteljeschicht, Kapitel 1, Varsch 5, es daut ieeschte Mol, waut Taufe oppkjemt, un daut rät wada von Wotataufe, Johanes siene Wotataufe, un von dän Heiljen Jeist Taufe. Wiels Johanes deept woll met Wota, jie oba sellen met dän Heiljen Jeist jedeept woaren, nich lang no dise Doag. Dit sent Jesus siene Wieed, well, ekj woa ieescht dit sajen. Lukas haft Aposteljeschicht jeschräwen, oba es de, en de Enleitunk von Lukas, doa vetalt hee von de Dinja, waut Jesus to ons säd. Un Jesus haud an befolen, hee haud an jesajcht, dee sullen en Jerusalem luren bat dän Heiljen Jeist. Un hia deit Lukas daut bloos vetalen, waut Jesus säd. Un eent von de Dinja, waut Jesus an jesajcht haud, wia, daut Johanes deept woll met Wota, jie oba sellen met dän Heiljen Jeist jedeept woaren, nich lang no dise Doag. Dise, en aule Evangeliums finj wie dit noch nich. En aule Evangeliums, de Varschen, waut doa von dit räden, daut säd Johanes, daut säd nich Jesus. Oba Jesus haud de Jinja daut uk noch jesajcht. Jo, en de aule Evangeliums, doa sajcht Johanes, ekj deep met Wota, oba doa kjemt eena, waut met dän Heiljen Jeist deept. Ooda en twee von de Evangeliums rät hee uk von, daut hee woat met dän Heiljen Jeist deepen un met Fia deepen. Oba hia soo, Lukas schrift et opp un dee rät von dit, waut Jesus, de Herr Jesus, to an haud jesajcht, de Tiet no de Oppstonunk, ea dee nom Himmel fua. Un dee haud an jesajcht, daut Johanes deept woll met Wota, jie oba sellen met dän Heiljen Jeist jedeept woaren, nich lang no dise Doag. Wada een sea groota evidence, sea groota Bewies, daut de Heilje Jeist Doop un de Fia Doop sent sea veschieden. Hia sajcht et nuscht von de Fia Doop un de Heilje Jeist saul boolt komen. Dee wia nu, daut wia nu gaunz aundre Doag, wua de Heilje Jeist saul komen, doawäajen sajcht et, dee woat met dän Heiljen Jeist komen, jedeept woaren, nich lang no dise Doag. Soo, daut sent Jesus siene Wieed. En Aposteljeschicht 1,22, daut es wua Johanes sien Wotadoop. Hia es wua dee räden dan von een Heimwäl. Un daut es wuarom dee Varsch oppkjeem. Daut wia, dee musten een wälen, waut doa met an wia von Johanes sien Doop bat de Kjriezunk. Aposteljeschicht 2, 38, 41 sent de näakjste. Daut es Niee Tastament, Wotadeep. Petrus säd to an: Doot Buße, un een un jieda von junt lot sikj deepen opp dän Nomen Jesus Christus fa de Sindenvejäwunk, dan woa jie de Gow von dän Heiljen Jeist kjrieen. Soo, hia, daut wia krakjt aus dee dän Heiljen Jeist aul jekjräajen hauden. Un dan prädicht Petrus, daut dee sullen Buße doonen un sikj deepen loten en dän Nomen von Jesus Christus. Wada hia sajcht, et sajcht nich dän Nomen von dän Voda, dän Sän, dän Heiljen Jeist. Hia sajcht et dän Nomen von Jesus Christus. Wada, soo aus ekj latst säd, daut es daut selwje. Jesus es Gott un Gott es Jesus, de Heilje Jeist es Gott, dee sent aula eent. Un wan de oprajchte Niee Tastament Kjoakj irjentwäm deepen doonen, wie deepen opp dän Nomen un de Bediedunk, daut dise dree eent sent. Dee dree, dee sent eent, doa sent nich dree Jetta, doa es een Gott un dee kjeemen en dree veschiedne Wäaj. Soo, Varsch 41 sajcht: "Dee nu jieren sien Wuat aunneemen, worden jedeept, un doa worden an aun dän Dach dee 3000 Seelen toojedonen." Soo, dee waut jieren daut Wuat Gottes aunneemen, dee worden jedeept. Un worden väl toojedonen. Ekj woa hia wada proowen met Musik derch to gonen. Daut baste Doop, daut kjemt noch un ekj kaun mie meist nich auflieren, waut doa es. Aposteljeschicht 8, Varsch 12, 13 un 16, es wada Niee Tastament Doop. Un aus oba dän, sorry. Aus see oba dän Filippus jleewden, dee daut Evangelium vom Rikj Gottes en dän Nomen Jesus Christus vekjindicht, leeten dee sikj beides, Mana un Frues, deepen. Soo, Filippus, dee wia voll von dän Heiljen Jeist, un dee jinkj rut prädjen, un aus dee am jleewden, dan leeten dee sikj deepen. Hia hab ekj en dise Jeschicht hab ekj waut jelieet, von dee woa wie noch een bät von räden. Dan wort oba uk Simon selfst jleewent un leet sikj deepen, hilt sikj aun Filippus un sach de Tieekjens un de groote Wunda, un hee wundad sikj sea. Soo, een Dinkj waut ekj hia well ruthäwen es, daut Simon, dee jleewd uk, daut see, dee wort uk selfst jleewich. Un dee leet sikj deepen, oba een Dinkj waut doa oppfaulen wia, daut see, daut sajcht doa em Wuat Gottes, daut hee hilt sikj aun Filippus. Un wäajen de Tieekjens un Wunda, dee hilt sikj nich aun Gott, un wie woaren daut noch boolt wieda seenen. Oh, ekj woa, ekj saj, doa noch een bät aula von dän. Soo, wan wie de Jeschicht kjanen, wie weeten daut dis Simon, dee wia een Hakjsa, dee kunn hakjsen, oba nu sach hee opp eemol daut Filippus uk kunn Wunda un Tieekjens doonen, dee kunn Menschen heelen, dee haud aul Sachen jedonen ver an, un dan jleewd hee uk. Un soo de Uasoak wuarom hee jleewd, wia aundasch, wia nich rajcht, wia nich oprechtich. Un lota wort am jesajcht daut hee wia noch en siene Sind. Aposteljeschicht 8, Varsch 14: Aus de Apostel en Jerusalem daut hieeden, daut Samarien daut Wuat Gottes aunjenomen hauden, schekjten see Petrus un Johanes no an. Un aus dee han kjeemen, bäden see äwa an, daut see muchten dän Heiljen Jeist kjrieen. Wiels hee wia noch opp kjeenem von an jefollen, oba see wieren bloos jedeept en dän Nomen von dän Harn Jesus. Dit wia mie sea oppfaulen, waut hia passieet. Ekj hab noch kjeenmol soo sea aun jedocht. Soo Filippus, dee es voll von dän Heiljen Jeist un dee kunn Wunda doonen, daut rät doa Tiet en Kapitel 8, woo von de Wunda dee jedonen haud. Dee kunn mea Wunda doonen un soo väl daut dis Simon sikj wundat aun de Wunda. Oba dee prädicht daut Evangelium, dee jleewen aun Jesus, oba dee kjrieen nich dän Heiljen Jeist. Un ekj hab foaken jewundat, wuarom kjrieen dee nich dän Heiljen Jeist? Daut wia, daut soo aundasch es, aus daut foaken jeschräwen es. Un dan musten dee, sorry, ekj kaun dit trigj gonen. Soo, dee musten, soo en Jerusalem, de Apostel hieeden daut en Samaria daut Wuat Gottes aunjenomen haud, un dan schekjten see Petrus un Johanes no an. Ekj woa emma dolla un dolla en, daut Gott en sien Wuat haft ons krakjt jewäsen, daut de original Apostel werkjlich sea wichtich wieren. Hee haud jewäsen derch Wunda un Tieekjens, daut dit sent dee, waut ekj jewält hab. Gott haud de Apostel jewält. Soo daut es de Uasoak, wuarom wie vondoag Gott sien Wuat vetruen kjennen. Daut haud nich Paulus jeschräwen. Paulus haud et oppjeschräwen, oba daut wia dee, waut Gott jewält haud. Gott haud jewält, daut derch dän Heiljen Jeist wudd hee räden, wudd hee Paulus brucken. Un Petrus, Johanes uk. Un soo, hia soo, mie wia soo oppjefollen daut Filippus, hee wia nich een von de original Aposteln. Hee prädicht daut Evangelium, hee kunn jewesse Wunda doonen, hee kunn väle Wunda doonen, oba doch, de Heilje Jeist, dee must von Jerusalem komen. Ekj sie sea dankboa, daut daut vondoag nich soo es, oba dan toom Aunfank, daut Gott kunn een Stampel moaken un sajen: "Dit es wua de Aunfank es, dit es de Grunt, dit sent miene Apostel, dit, opp dise kjenn jie junt veloten, jie kjennen opp dee äare Wieed buen." Wäajen daut haft Gott daut soo toojeloten, daut Filippus kunn daut Evangelium prädjen, dee kunnen jleewen, oba nich dän Heiljen Jeist kjrieen. Daut passieet goanich vondoag. Vondoag, wan du werkjlich met dien gaunzet Hoat jleefst, daut Jesus Christus jenuach es, du kjrichst fuaz dän Heiljen Jeist. Dus kjeena brukt die Henj oppläajen, kjeena brukt fa die bäden, kjeena brukt von Jerusalem komen, ons noch, de Papa ooda wäa emma brukt nich noch komen, hia, daut, wie haben hia jeprädicht, doa sent nu junge Menschen, waut jleewen, un nu mott noch irjentwäa komen, de Henj oppläajen. Daut es verbie. Daut wia dan, un daut wia krakjt toom, daut wie wudden weeten, waut haft, kloa weeten, daut Gott sien Wuat kjeem derch dise Mana. Soo, dee hauden Henj oppjeläajen un kjrieejen dän Heiljen Jeist. Wiels see wieren noch opp kjeen von an jefollen, oba see wieren bloos jedeept en dän Nomen von dän Harn Jesus. Johanes 7:39 sajcht, dit säd hee oba von dän Jeist. Jesus vetalt von dän Jeist, waut doa woat komen. Dan dee kjrieen sullen, dee aun am jleewen, wiels de Heilje Jeist wia noch nich jejäft, wiels Jesus wia noch nich veharlicht. Soo, mau en de Tiet, wua Jesus opp de Ieed wia, de Heilje Jeist wia noch nich jejäft, aun eene Städ, Jesus pust opp an, un dee kjrieejen dän Heiljen Jeist, un uk en daut Oole Tastament, doa wieren väl, väl Mana, waut de Heilje Jeist opp an hauden, oba daut dee wudden jefelt sennen met dän Heiljen Jeist, jetauft woaren met dän Heiljen Jeist, daut passieed nich, waut Jesus ieescht veharlicht wia. Aposteljeschicht 8, Varsch 17 wieda. Dan läden see an de Henj opp un see kjrieejen dän Heiljen Jeist. Nu, dit es wua Simon sach, okay, dise, dee von, jo, Filippus, dee haud Krauft, dee kunn Wunda doonen, dee kunn milagros doonen. Oba nu dise, Johanes un Petrus, waut doa von Jerusalem kjeemen, dee kunnen Henj oppläajen un nu dis Maun, wua dee haud Henj oppjelajcht, dee kjrieech uk dän Heiljen Jeist, wua dee uk kunn Menschen met heelen, Gott kunn waut uk derch dee schaufen un kjrieech soone Macht. Aposteljeschicht 8, Varsch 36, 38. Dit es de Jeschicht von de, von Afrika, von de Äthiopia, de Ethiopian Eunuch. De Eunuch säd: "Kjikj, doa es Wota, waut hindat mie, jedeept to woaren?" Soo, ekj woa nich de gaunze Jeschicht rutbrinjen, wie kjanen de Jeschicht goot. Dee hieed daut Evangelium, dee jleewd, waut hee hieed. Soo, dit, mie freit daut emma wada, daut Gott veschieden es en dis Faul, ooda aun ons veschiedne Wäaj wiesen deit. Soo, eenje von dee, wua wie noch seenen, dee kjrieejen dän Heiljen Jeist, daut wia gaunz kloa, un dan doawäajen wia dee jedeept. Hia rät daut nich von, daut dee haud dän Heiljen Jeist jekjräajen. Hia rät daut bloos von, daut hee jleewd, daut Evangelium, waut Filippus säd, soo väl, daut wan hee, dän Tiet waut hee reisen deed, hee säd: "Kjikj, hia es Wota. Waut hindat mie, daut ekj jedeept woa? Waut hindat mie, daut ekj nich fuaz Poat von dit woa? Von dit, waut du prädjen deist. Ekj jleew dit. Ekj well eent sennen met dit. Ekj well Poat sennen met junt. Ekj well met junt en de Kjoakj sennen." Un soo, de Froag wia bloos: "Waut hindat mie? Hia es Wota." Wia een bät Bewies, un woo von de Taufe wie dee ieescht emol deeden, daut wia nich bät Wota noppjeeten, soo aus de Hinjagrunt von wua meiste von ons komen. Dee wudden nich han jesajcht: "Hia es Wota, waut hindat mie von jetauft woaren?" Dee wieren opp eene lange Reis von Jerusalem no Afrika, no Äthiopien. Met Kamels, wua dee sent eene groote Baun jewast met an toop. Secha hauden dee jenuach Wota met, daut dee wudden han kunt een bät Wota opp dän Kopp noppjeeten, wan daut de Taufe wia, waut Gott velangd. Oba dee, doa wia Wota, dee säd: "Waut hindat mie? Hia es Wota." Dan säd Filippus: "Wan du von gaunzem Hoaten jleefst, dan es daut erlaubt. Hee auntwuad un säd: "Ekj jleew, daut Jesus Christus Gott sien Sän es." Halleluja. Soo, dee jleewd daut woare Evangelium. Un hee befool de Welt om auntohoolen. Un see stieeden beid rauf em Wota nenn, beid Filippus un de Eunuch, un hee deept am. Soo wia daut, dee stieeden beid rauf, jinjen beid em Wota nenn, un aus see oba nopp stieeden ut dem Wota. Soo wia daut, daut rät von dee jinjen em Wota nenn, aule beid, dee jinjen aule beid em Wota rut. Un de Eunuch, dee reisd froo opp sienen Wajch wieda. Soo brocht hee daut Evangelium no Afrika, halleluja. Aposteljeschicht 9:18, daut wia daut Niee Tastament, Wotadeep, dit es wua Paulus jedeept wort. Uk wia een bät besonda. Soo, hee hieed Gott siene Stemm aum Wajch no Damaskus. Un dan wort hee blint un sajcht hia, sajcht doa en dise Varsch, un hee kunn dree Doag nich seenen un eet nich un drunk nich. Oba een Dinkj waut en dise Varsch seenen, ooda fuaz no däm en de Jeschicht, doa sajcht et, soo schwind aus Ananias sien Henj haud opp dän oppjelajcht, dan kjrieech hee dän Heiljen Jeist, ooda de Scheeten faulen von siene Uagen, un fuaz opp de Städ leet hee sikj deepen. No däm waut hee sikj deepen leet, dan eet hee un drunk hee. Soo, dee haud aul fa dree Doag nich jeäten un nich jedrunken, un doch, wan hee ieescht jleewich wia, leet hee sikj ieescht deepen, ea hee eet ooda drunk. De näakjste Varsch es von, rät von Johanes sien Wotadeep, daut bloos wia, wua dee vetalen dan von waut passieet wia met de Juden, uk met de Heiden. Kjenn daut selfst mol seenen, wan jie wellen. Aposteljeschicht 10, 47, 48, daut wia daut Niee Tastament, Wotadoop. Kaun irjentwäa daut Wota vebeeden, daut dise nich jedeept woaren, dee dän Heiljen Jeist jekjräajen haben, krakjt soo aus wie? Dit es wua Petrus to Kornelius prädjen deed. Un nu, dit wia waut besonda. De Petrus schieed nich aun, oba doch Petrus, eent von de original Jinja, prädicht to am, un dee hieeden de Wieed, un aus dee de Wieed hieeden, foll de Heilje Jeist opp an nopp. Un nu fruach Petrus, kjenn wie de Doop aufsajen? Kjenn wie, dit sent de ieeschte Heiden, waut soo wie de dochten, nu haben wie dit hia bloos fa de Israeliten, dit wia fa Juden. Nu opp eemol sent, aus Kornelius, de Soldot, dee haft dit aunjenomen, de Heilje Jeist es opp am noppjefollen, kjenn wie de Doop vebeeden, de Wota vebeeden. Un hee befool, daut see aum Nomen von dän Harn jedeept worden. Soo, Aposteljeschicht 11, Varsch 16, Johanes sien Wotadoop un Heiljen Jeist Doop, wia een besondra Varsch, dit es wua Petrus en Jerusalem vetalen deed von, dee must doa räden, ooda Uasoak jäwen, wuarom hast du een Heid jedeept? Waut jeit hia aun, daut de Heiden uk soo Poat sent von dit? Dee waut wia, nu, dit, hee vetalt hia de Jeschicht en Jerusalem, waut doa met Kornelius passieed. Dee waut wia to die räden, dee wonen du, soo dit es, hee vetalt hia, daut de Enjel haud to Kornelius jesajcht, daut doa woat eena komen von Joppa, dee waut wia to die räden, dee wonen du un dien gaunzet Hus woaren jerat woaren. Dit es noch emma eent von miene baste Varschen jewast. Soo, daut wiest ons gaunz kloa, daut dise Wieed, waut wie haben en onse Bibel, dit sent de Wieed, waut doa raden kjennen. Un soo, wie kjennen entscheiden, aus wie wellen dise Wieed vetalen, wan de Wieed motten jerät. Ooda dee kjennen uk läsen, oba daut, wie weeten, doa sent väl, waut doa nich de Wieed läsen doonen. Un woaren. Soo, well wie de Wieed räden, wan dise Wieed kjennen raden. Varsch 15. Un aus ekj aunfunk to räden, foll de Heilje Jeist opp an, jrod soo aus opp ons aum Aunfank. Dan docht ekj aun dän Harn sien Wuat. Soo, nu Petrus, dee docht aun dän Harn sien Wuat. Wanea? En de Tiet von de Oppstounk, waut Jesus nom Himmel fua, doa vetald hee mea un doa Dinja to de Jinja, wie haben dee nich oppjeschräwen. Doa es soo väl mea en Gott sien Wuat, waut wie nich oppjeschräwen haben. Un mau een bät trigj no Johanes siene Wieed. Wuarom dee wudd en een Evangelium sajen, un ekj deep met Wota, oba dee kjemt eena waut met dän Heiljen Jeist deepen. Un en aundret Evangelium sajcht hee väl mea. Doa sajcht hee, rät hee von de Boom, dee woat aufjehakt. Dee rät von, dee woat met Fia deepen. Dee rät von, dee haft siene Schnietscheffel. Nu, waut wia werkjlich? Een Dinkj, waut wie motten aun denkjen, es, daut wia nich bloos een Dach, waut Johanes doa wia, un daut wia nich bloos fa 20 Minuten, waut hee doa prädjen deed. Wan wie werkjlich wudden onse Bibel nämen un bloos daut äwaläsen, krakjt waut Johanes säd, daut es soone sea korte Aundacht. Daut es soone sea korte Aundacht. Un ekj weet nich, wäa von junt mol haft opp de Gauss jeprädicht ooda waut emma, ekj hab. Un eena, daut es sea interessaunt, wan eena haft eene Bootschoft aun daut Hoat, irjentwaut aum Hoat, waut eena well sajen, un eena sajcht daut mearemol äwa. Oba nich emma daut selwje äwa. Daut kjemt waut Menschen un aus waut eene groote Häad, dan fangt hee aun to prädjen, fangt aun to räden von daut Wuat Gottes, brukt eena jewesse Varsch, un fuaz no däm brukt eena noch mea Varsch, ooda waut emma. Boolt wada, boolt sent dee Häad wajch, kjemt doa noch eene Häad, dan meist emma brukt eena sea deeselwje Varsch, oba nich emma krakjt. Soo waut ekj doamet meenen doo, es Johanes de Deepa selfst, dee es doa mearere Doag jewast un dee haft jeprädicht. Un haft emma jeprädicht, doa no wäa doa wia. Wan hee sajcht, hia kjeemen bloos Tax Collector un Sinda han, waut doa werkjlich wullen Buße doonen, waut doa werkjlich jenuach hauden äwa äare Sind un dee wullen waut bäta hia, dan wia dän siene Bootschoft sea bloos von de goode Norecht. Ekj deed met Wota, oba nu kjemt eena, dee woat mie met dän Heiljen Jeist deepen. Oh, näakjsten Dach, aus dee wia en de Prädicht, dan kjeemen de Schreftjelieede un de Farisäa un dee weeten krakjt, waut dee wellen. Un dan räden dee von dee Schlangenbroot, soo, dan hast du eene gaunz aundre Bootschoft. Un soo, foaken wie läsen de Bibel, soo aus wan, krakjt soo aus ekj ieescht met säd, soo aus wan daut aul passieet aula eemol, un eena haud et soo oppjeschräwen, eena haud et soo oppjeschräwen, eena haud et soo. Dee sent aula Woarheit. Dee haben et aula rajcht oppjeschräwen, wäajen Gott haft daut bewoat. Hia wie sent met dän Heiljen Jeist jedeept worden. Wan nu Gott ent sell, wan nu Gott, soo Petrus deit hia noch eemol wieda vetalen to de Mana en Jerusalem, von dee daut dietlich moaken, wuarom hee dise Heiden jedeept haud. Wan nu Gott ent deeselwje Gow, dit es de Heilje Jeist, wan Gott ent deeselwje Gow jejäft haft, soo aus uk ons, dee wie aun dän Harn Jesus jejleeft haben, wäa wia ekj, daut ekj kunn Gott wäaren? Soo, wan Gott, soo Gott es dee, waut aules weet, Gott es dee, waut de woare Rechta es, Gott haud ent dän Heiljen Jeist jejäft, wäa sie ekj, toom nu sajen, no, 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 dän woa wie nich deepen, daut es nich een Jud, daut es nich een von ons. Daut es waut Petrus hia sajen deit. Wäa wia ekj, daut ekj kunn jäajen Gott wäaren? Wan Gott dise Oabeit deit, dan woa wie am loten dise Oabeit doonen. Aposteljeschicht 16:15, dit es wua de Wota deept, dit es bloos, dit es wua Lydia sikj deepen leet. Aposteljeschicht 16:33, Niee Tastament Wota deept. Un hee neem ent deeselwje Stund en de Nacht no sikj un wosch ent de Striep auf un leet sikj fuaz opp de Städ deepen, hee un aul dee sienje. Dit es en de Hus von de Soldot, waut ent en Jefenkjnis haud, un dee jleeft, un dee wort deeselwje Stund jedeept. Aposteljeschicht 18, Varsch 8, Niee Tastament Wota deept, un dit es wua väle von de Korinta jleewden un worden jedeept. Aposteljeschicht 18, Varsch 24, dit es wua dee vetalen von Johanes sien Wotadoop. Un Paulus, dee wia eena, waut doa, Apollos, dee wia eena, waut doa sea prädjen deed, stoakj prädjen deed, daut Wuat Gottes, un daut Himmelrikj, oba dee kjand noch nuscht von dän Heiljen Jeist, dee kjand noch nuscht von, dee kjand bloos de Doop von Johanes. Un dan deeden Ananias un Aquila un Priscilla deeden am kloara lieren von Gott sien Wuat. Aposteljeschicht 19, Varsch 3, 4 un 5. Dit es wua Johanes sien Wota deept, uk Niee Tastament deept, aus hia bie. Un hee säd to an: Wuaropp wort jie dan jedeept? Soo, Paulus kjemt no de krakjte Jäajent, wua Apollos wia. Soo, Apollos wia en dise Jäajent, un dan, wan hee ieescht daut kloa hieed, daut wie nu sullen opp dän Nomen Jesus Christus deepen, dan reist hee no Jerusalem. Un hee wia en Efesus. Un Paulus, dee kjemt en deeselwje Tiet, wua Apollos doa nu nich es, kjemt Paulus en Efesus nenn. Un soo Paulus finjt doa waut Jinja. Un hee fruach an, aus see dän Heiljen Jeist jekjräajen. Dan säden see, wie haben noch nich mol jehieet von Heiljen Jeist. Dit sent krakjt Apollos siene Jinja, met wäm Paulus, sorry, Apollos prädjen deed. Hee prädicht von Gott. Hee prädicht de Doop von Johanes. Doot Buss, wäajen de Himmelrikj kjemt, Gottes Rikj kjemt, waut emma daut dan wia. Un soo, hee prädicht bloos Johanes siene Taufe un hee deed an taufen met de Taufe von Buss. Daut haud nuscht to doonen, noch nuscht to doonen met Jesus. Un hee säd to an, wuaropp wort jie dan jedeept? Soo, wan dee säden, wie haben noch nich mol jehieet von dän Heiljen Jeist, wuaropp wort jie jedeept? Paulus oba säd, sorry, see säden, opp de Doop von Johanes. Paulus oba säd, Johanes haft met Wota, met de Doop von de Omkjieren jedeept un säd to daut Volkj. Soo, mie freit hia daut Paulus, dee kaun nu nich sajen, okay, no, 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 daut es gaunz oajch, Johanes wia oajch. Daut es nich waut hee säd. Hee haft daut nich eemol proowt to sajen. Hee sajcht, Johanes, dee deept von de Buße deept, von de Omkjieren deept, un hee deept met Wota, un hee säd, Johanes säd, hee säd to daut Volkj, daut see aun dän jleewen sullen, dee no am kjeem, daut es aun Jesus Christus. Soo, hee deed nich to nuscht moaken waut Johanes, waut nu Apollos aunfunk un waut Johanes aunfunk. Hee deed et bloos dolla erkjlären. Dit es wuarom Johanes kjeem. Johanes kjeem deepen, om dän Wajch opmoaken fa Jesus Christus. Nu es Jesus Christus jekomen, nu es doa waut bäta. Aus see daut hieeden, worden see opp dän Nomen von dän Harn Jesus jedeept. Soo, dit es de eene Städ, wua gaunz kloa sent, daut dee worden von Johanes jedeept un dan lota noch eemol jedeept opp dän Nomen von dän Harn Jesus Christus. Wie kjennen noch denkjen, aus ekj eemol dise Varschen opp Huachdietsch to dän Ooltkolonia Eltesta läsen deed, hee säd, jo, daut hieet sikj doa soo, dee leeten sikj noch eemol deepen, oba wie kjennen et bloos aula vestonen. Un daut wia dan daut Enj von daut Unjarecht. Un aus Paulus an de Henj oppläd, kjeem de Heilje Jeist opp an un see räden met Tungen un profezeiden. Soo, daut es sea interessaunt, daut doa wieren väle, waut doa wieren, haben Johanes jehieet, un dise Breeda, dee hauden Apollos jehieet, uk wada von Johanes sien Doop, un dee hauden noch nich von Jesus jehieet, uk noch nich dän Heiljen Jeist jekjräajen, un wieren nich opp dän Nomen von Jesus jedeept. Aposteljeschicht 22, Varsch 16, daut wia em Nieen Tastament Wotadoop, daut, un nu, wuarom wia dit jetzt fa Paulus selfst, wia de Jeschicht vetalen deed von Ananias, aus hee sikj deept. En de Jeschichten, en Aposteljeschicht, doa sajcht et nich, dise Wieed, doa rät et nich von waut Ananias säd, oba dit es wua Paulus trigjdenkjen deed aun de Tiet, waut hee sikj deepen leet. Un Paulus sajcht, daut hee säd, Ananias haud jesajcht: "Un nu, wuarom wachst du? Sto opp un lot die deepen un diene Sinden aufwauschen, wan du dän Nomen von dän Harn aunroopst." Soo, daut wia bloos eene Jeschicht von woo Paulus trigjdenkjen deed. Okay, nu sent wie endlich en de Breew nenjekomen. Dit, ekj hab lang nu jeluat no dit. Doa es een Taufe, waut doa äwa es, äwa aul dee von waut wie bat soo wiet jerät haben. Un daut kjemt gaunz kloa ut dän Nieen Tastament Breew, waut Gott ons jejäft haft. Reema Kapitel 6, Varsch 3 un 4. Dit es noch een Doop, een gaunz aundra Doop, soo waut wie noch nich jeseenen haben bat soo wiet. Reema 6, 3: "Weet jie nich, daut aule, dee wie en Jesus Christus jedeept sent, sent en sienen Doot jedeept?" Aul dee, waut doa sent en Jesus Christus jedeept, sent en sienen Doot jedeept. Doa es een Doop, waut ons raden deit. Un onen dise Doop sent wie nich jerat. Un wan wie dise Doop haben, dan sent wie jerat. Daut es soo kloa. Daut es schwoat un witt. Bloos eene Doop, waut ons raden deit, un daut haft nuscht met Wota to doonen, haft nuscht met Lieden to doonen, wiels nich ons Lieden, haft nuscht met, anyway, de aundre Doop, I guess, de Heilje Jeist Doop, dee es eent met dit, daut passieet deselwje Tiet. De Moment, wua wie werkjlich jleewen, sent wie met dän Heiljen Jeist jedeept. Un de Moment, wua wie werkjlich jleewen, nemt de Heilje Jeist un nemt ons un deit ons en Jesus Christus sien Kjarpa nenn. 2000 Joa trigj, sent wie, waut doa jleewen, en Jesus sien Kjarpa nenn jedeept. De Sind, de Strof fa de Sind es de Doot. Jieda Sinda mott dootjemoakt wäajen siene Sind. De Uasoak, wuarom wie eewjet Läwen haben, es wäajen wie sent aul doot. Wie sent aul jekjriezicht. Wie sent met am toop jekjriezicht, met am toop begroft, met am toop oppjestonen. Soo steit, soo wie een Dach, jo, ekj meen noch eene Lia to brinjen von, woo foaken, okay, waut es dit sajen? Gott deit ons nich von Rajcht. Woo kaun ekj daut sajen? Dee deit ons nich raden von de Rajcht, waut wie vedeent haben. Dee deit ons bewoaren derch de Rajcht. Krakjt soo aus soo väl Jeschichten em Oolen Tastament, Daniel, dee wort en de Leif jeschmäten. Daut wia de Jerecht, waut de Kjennich haud jesajcht, wan doa irjentwäa woat bäden, dan dit es waut woat passieren. Un Daniel deed, un daut must passieren, wiels de Kjennich haud et jesajcht. Oba waut deed Gott? Dee deed nich, jo, okay, no, schmiet am doa nich nenn. Dee wort nenjeschmäten, oba Gott deed am bewoaren doaderch. Krakjt soo es et met ons Radunk. Wie haben dän Doot vedeent. Un daut wia nich daut eena Gott säd, weetst waut, nu daut jie aun Jesus jleewen, nu bruck jie nich stoawen wäajen june Sind. Daut es nich waut Jesus, waut Gott deed. Daut wia eemol jesajcht, daut jieda Sinda must stoawen fa siene Sind. Oba de goode Norecht es, wan wie jleewen, dan haft Gott ons en Jesus Christus nenjedeept. Un dan, aus Jesus storf, dan storf wie. Aus Jesus begroft wort, dan worden wie begroft. Aus hee oppstunt, dan stunden wie opp. Wie woaren noch wieda läsen. Weet jie nich, daut aule, dee wie en Jesus Christus jedeept sent, sent en sienen Doop jedeept? Soo sent wie nu met am begroft worden, derch daut Deepen en dän Doot, om daut wie, krakjt soo aus Christus derch de Harlichkjeit vom Voda von de Doodje oppjewakjt worden es, uk en een nieet Läwen waundlen. Soo, wie sent begroft en sienen Doot un uk en sien Oppstonen. Wiels wan wie met am eent jeworden sent en de Eenlichkjeit von sienen Doot, soo woa wie uk doa en siene Oppstonen sennen. Soo, wan wie sent eent jeworden met sienen Doot, soo woa wie uk met siene Oppstonen. Reema 6:6. Wie weeten dit, daut ons oola Mensch met am toop jekjriezicht es, om daut de Kjarpa von de Sind to Enj jeit, daut wie de Sind nich mea deenen. Soo, wie sent met am toop jekjriezicht. Dit es de Doop, waut doa raden deit. Wan wie disen Doop nich haben, wan wie nich sent en Jesus sien Kjarpa nenjedeept, daut halpt nuscht, en Wota deepen. Daut halpt nuscht, Sinden bekjanen. Daut halpt nuscht, goode Woakjen doonen. Aules, waut wie dan noch proowen to doonen, dan daut wie rajcht woaren met Gott, halpt nuscht. Ons eensje Hopninj es dise eene Doop. Un wada, daut haft nuscht met Wota to doonen. Daut passieet dän Moment, wua wie jleewen. Daut passieet nich dän Moment, wua wie ons loten en Wota deepen. Wie sent doa, waut daut noch proowen to sajen. Soo, oba soo wiet, wie haben jerät von Johanes sien Wotadoop, Jesus sien Heiljen Jeist Doop, Jesus sien Fieesee Doop, de Kjoakj äa Niee Tastament Doop, Gott sienen Lieden Doop un de Heilje Jeist siene Jesus Kjarpa Doop. Doa es noch een, Wie woaren daut uk noch boolt bejäajnen. Un dan hab wie dee säwen Frakj. Veleicht sent doa noch mea, oba weens, doa sent weens säwen. 1. Korinta 1, Varsch 13 un 17. Dit es Niee Tastament Wotadeep. Dit es wua Paulus bloos vetalen deed, daut hee freid sikj, daut hee nich väl von an jedeept haud. Dan räd hee noch wäm dee jedeept haud, aus miene Mol. Doa sent dee korte Sträkj räd von Deepen, oba daut haft nich waut wichtich äwa dise Lia. 1. Korinta 10, Varsch 2, dit es nu de säwende Doop. Daut es wada waut aundret. 1. Korinta 10, Varsch 1 sajcht: Ekj well junt, Breeda, oba nich onweetend hoolen. Ekj well junt, Breeda, oba nich onweetend hoolen, daut onse Vodasch aula unja de Wolkj wieren un aula derch daut Mäa jinjen. Hee rät von de Tiet, wua de Israeliten von Ägipten Launt rutjerat wieren. Un hee rät doavon, dee wieren aula unja de Wolkj un aula derch daut Mäa. Un sent aula opp Moses jedeept, enne Wolkj un en daut Mäa. Soo wia een gaunz veschiedne Doop. Dit es nich Johanes sien Doop, dit es nich Niee Tastament Wotadoop, dit es nich Liedendoop, dit es nich en Jesus sien Kjarpa nenjedeept. Hee rät von, en daut Oole Tastament, aus de Israeliten ut Ägipten Launt kjeemen, dit es een Bilt von de niee Jeburt. Een Bilt von, hia wieren de Sklowen un nu sent dee frie. Un Gott deed an raden. Un daut es een sea kloaret Bilt von Jesus Christus. Wan de latste Ploag waut noch kjeem, wia daut de doode Enjel sull komen un de ieeschte Jebuarne sull stoawen un dee sullen daut Bloot aun de Däa nämen. Wie woaren noch wieda räden von daut. Oba hia soo, Gott sajcht ons, daut dit wia een Doop. Nu, dee wieren nich naut. Daut Wuat Gottes sajcht, dee jinjen opp drieejen Grunt, jinjen dee derch daut Mäa. Oba dee wieren jedeept. Dee wieren en daut Mäa un unja de Wolkj. Wan maun kaun met denkjen, woo daut Mäa wia, aun de Kaunten, soo steit jlikj enne Hecht, un doa jinjen dee derch, un daut Wuat Gottes sajcht, de Wolkj wia äwa an. Soo, dee wieren to sajen, en een Kausten bennen. Un doa bennen wieren dee bewoat. Aul dee, waut doa bennen wieren, wieren jerat. Un aul dee, waut doa nich bennen wieren, wieren nich jerat. Un ekj räd hia nich von eewjet Läwen, ekj räd von de Radunk von Ägipten. Soo, dit es een Biespel von de Doot. Dee jinjen en de Doot nenn, oba dee kjeemen wada von de Doot rut. De Auferstehung. Wäa jinkj doa noch en dise selwje Doot nenn? Wan wie trigj-denkjen aun de Jeschicht. Wäa jinkj doa noch en dise selwje Doot nenn? Wäa jinkj doa noch en de Mäa nenn? Aule Ägipta. Oba de Ägipta, dee jinjen doa nenn, oba kjeemen doa nich rut. Dee wieren nich bewoat von de Wolkj un von Gott, waut dee werkjlich de Weedoag ooda de Strof von daut kunn spieren. Soo, de Israeliten, dee jinjen doa derch, dee jinjen en de Mäa nenn, kjeemen de Mäa rut, un et wia nuscht jeworden, dee wieren nich mol naut. De Ägipta, dee jinjen doa nenn, un dan kjeem daut Wota un veseekjt aula. Wada een Bilt von de Doot. Wie woaren aula stoawen. Wie woaren, well, wan Jesus biem Haus trigjkjemt, woat von ons woaren veleicht nich. Oba bat soo wiet, de Menschen, dee sent noch aula jestorwen. Eenje von dee woaren ut de Jräwa rutkomen. Eenje woaren, oba nich, well, dee woaren aula, oba eenje toom eewjen Läwen un de aundre Sied toom daut eewje Doot, de eewje Jerecht. Soo, un sent aula opp Moses jedeept en de Wolkj un en daut Mäa un aula eeten daut selwje jeistliche Äten. Soo, dee rät doa von daut Manna waut dee eeten. Un dit Paulus schrift dit en Korinta. Hee rät von, en Korinta brinjt hee dit Bilt rut von Oolt Tastament, toom an wiesen, kjikj, woo de Radunk donmols soo kloa wia. Wie wieren aula en daut Mäa jedeept, aula unja de Wolkj, aula eeten daut selwje. Wie, wan wie werkjlich Breeda un Sestren em Harn sent, wan wie werkjlich jleewich sent, wie sent aula en deselwje Kjarpa nenjedeept. Daut es Jesus Christus. Jo, wie weeten, de Kjoakj es uk, es een Kjarpa, oba wan wie räden von daut wie sent en Jesus Kjarpa nenjedeept, wie sent werkjlich en dän Kjarpa nenjedeept. Un wan daut rät von, wan wie Owentmol nämen, Daut es een Bilt, een Biespel, ons toom denkjen hoolen, ekj näm dit Broot, toom mie denkjen hoolen, daut ekj sie een Poat jeworden von Jesus. Ekj hab een Poat jenomen von Jesus un ekj hab daut oppjejäft. Jeistlich, wie weeten daut. Oba jieda eena von ons, waut doa von nie jebuaren sent, wie sent eent jeworden met Jesus. Krakjt soo aus dee en Ägiptenlaunt musten eent woaren met dän Laum, waut doa wort jeopfat fa dee, daut Bloot wort aun de Däa, dee worden eent von dän Laum, aus dee doavon eeten, daut es wada een Biespel, een Bilt von, daut wie sent eent jeworden met Christus. Un soo krakjt soo aus dee, dee jinjen aula derch daut Mäa, dee eeten aula von dän Manna, wie sent aula en Jesus nenjedeept un wie haben aula Poat jenomen von am. Un aula drunken deeselwje jeistliche Drinkj, wiels see drunken ut eenen jeistlichen Steen, dee an metfold, un dee Steen wia Christus. Soo Paulus brinjt dise Oole Testament Bilda rut un sajcht, kjikj, dee jinjen aula derch daut Mäa, dee eeten aula daut Broot vom Himmel, dee drunken aula daut Wota von dän Steen. Dit es aula Christus. Aul wie, waut doa von nie jebuaren sent, wie sent aula en dänselwjen Kjarpa nenjedeept. Wie haben aula dänselwjen Kjarpa Jesus oppjejäft, Poat jenomen doaraun. Wie haben aula dän Heiljen Jeist jedrunken. Wie haben aula dän Heiljen Jeist jekjräajen un dee es nu en ons. Soo, daut es nu de säwende Doop, Moses sien Wolkj un Mäa Doop. Un